Neke atu i te 100 rehe toi o te ao Māori i wehe atu i ēnei takutai ki Guam i tēnei ata mō te ahurei toi o Te Moananui-a-Kiwa. I reira mātou e hopu ake ana i ō rātou whakaaro me ō rātou wawata. Koinei te kāhui whiri i ngā moka taura here tangata o Te Moananui-a-Kiwa. Ka kite mai te ao whānui, anei, anei te, te iwi Māori e ngunguru nei. He neke atu i te 100 kaitoi Māori e whakawhiti ana ki ngā moutere Micronesia ki Guam ki te whai wāhi atu ki te ahurei toi o Te Moananui. Koinei te ahurea ngahuru mā rua, he huihuinga iwi moutere ka whakahaerehia ia 4 tau ki moutere rerekē. Me te aha, me te whakatairanga ake i te ahurea Māori, e kite mai rā te ao e ora tonu nei te mana Māori motuhake, anei tātou e noho ake nei, tūturu nei, tangata whenua nei, a mana motuhake nei ki Aotearoa. Ko te hunga ka kitea ko te kapa haka o Te Whānau a Apanui, ko ngā kaiwaiata Māori rongonui a Maisey Rika mā, ko ngā kaitā moko hoki o te ao Māori a Derek Lardelli mā, me ētahi atu ka whakakanohi i a Ngāi Māori ki reira. I rongo ahau i tētahi reo rerekē, i ētahi waiata rerekē, kei te pīrangi ahau ki te rongo, ki te kite hoki i tērā. He ihu tō mai te pō, he taura tangata. He muka tēnei, e raranga nei ki te takapau o tātou i runga i ngā kāwai o ngā tīpuna. He mea nui tēnei, me kī rā, ehara i te mea ko ngā mahi tuku iho noa iho e kao, ko ngā mahi o ēnei rangi tonu e kawea nei e te tira ka tae ake. Ka whai wāhi atu a Aotearoa ki te 27 ahurea o iwi kē atu ka whai wāhi atu ki tēnei huihuinga. Nā, hei te Rāhina whakapāho atu ai mātou i te whakatuwheratanga o tēnei hui whakahirahira. Rāwhaera Tāwhai haere atu nei mō Te Karere.